είστε το λεμό ή μάλλον σαν κρίστε εγώ τους σαν. Γαλάτε μη στε ευκαινή. Συνοήσει, ο, Λουτκόσκας λάβει όπκαιρισσα, νι. Λουτκόσκας όπκαιρισσα, για λάβει όπκαιρισσα, καλά μόνοι άλλα. Kauskas praktikaliselt käigul oli ka tema jaoks tarkust ja õigust, et saab selle koha pealt ka ennast parandama hakata, aga praegu Kauskas igalaes viiendal positsioonil. Kauskas üritab ja üritab siit lausana meelda oma võtta päris. Geenallik teisel positsioonil ja Läti lipuga sain vastu nina praegu, nii et ma kaotsin võistlejad ära, sest et teid tuleb uuesti nad üles lõida. Ja Kelinailik siis kolmandal kohal. Aja! Üritab Kelinailik ära kohal, aga praegu need üritused ei ole nagu meil. Ja uuesti see sama koht, kus siin on keegi juba mitu korda proovinud, aga nüüd on natukene Rutkauskast saanud edu sisse. Vaikselt, vaikselt üritab või veerad ikkagi vaikselt eest ära. Ja tuleb kindlalt ja kohe-kohe on lõpp käes. Marko Võru, rõhkis Rutkauskas ja Tiina Teavad. Ja Kelinailik siin selles sõidus ikkagi üritas kevitas kolmas. Kristjan Kutsar.